Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku di seluruh Nusantara, saat ini Tantun, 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 kagak dapat lagi aja jangkrik, tinggal pala doang. Mana batu sih ya? Gua pegal juga nih, apa nih? Kagak punya perasaan ikan, benar-benar dah. Tuh lihat, dimakan mah dimakan, tapi kagak dapat. Ngakalin jangkrik gua doang nih, kurang ajar nih, gua bagel loh. Makan mah makan, tapi diangkat kagak ada ikannya. Nah, loh, hampir aja. Aduh, telat ngangkat. Ah, kena ini mah dah. Ah, buset deh. Masih kagak baik. Kalau kan unduk, banting unduk. Ngeledek banget rumahnya, ah. Tuh. Habis jangkrik di 75.000. Tadinya mah jangkriknya gede-gede, ini impor dari New Zealand. Ketahan di bandara kali, kagak diempan-empanin nongko. Dia kecil-kecil banget. Ah. Kurus tuh. Beli jangkriknya dia pakai dolar ini. Aduh nya, aduh babe. Rasanya yang enak aja di penganten. Tuh. Ental, telotok. Ayo. Ah, loh. Habis maning. Benar-benar dan ikan ya. Ah, kagak ada batu sih ya. Oh, gagal kalau ada batu nih. Ditutul-tutul dari tadi itu. Cepat buntutnya kena. Udah sepat buntutnya lagi. Lo sian amat nasib lo, cepat. Aduh, benar-benar dah. Hah, udah sepat, mana buntutnya nyangkut. Lu lagi ngapain ceritanya tadi? Bisa-bisa nyangkut begini. Rezeki kagak boleh ditolak. Bagian sepat ke. Beberapa waktu yang lalu saya sempat mancing di sini. Ikan betoknya banyak bener ini di sini. Sekarang kita mau coba lagi teman-teman. Mudah-mudahan banyak ikannya di sini teman-teman. Karena beberapa waktu yang lalu saya kesini betoknya gede-gede banyak. Masih pakai jangkrik sahabat. Dalam dia ini. Dimakan teman-teman ini. Ah, lepas Tuh. Dimakan tadi. Belum ada pergerakan ini teman-teman. Sepertinya ikannya nggak mau makan teman-teman. Cuma dicolek sekali-kalinya ini. Jadi hari ini saya sudah mancing ke 3 tempat. Rawagulem, di Segara City, sama di sini teman-teman. Sekarang kita menuju ke ono teman-teman, di bawah jembatan layang Buni Bakti. Mancing buat duit cuma 20.000, beli bensin 10.000, beli jangkrik 3.000, sisa 7.000, beli air minum 2 botol 2.000 kali 2 4.000, tinggal 3.000. Udah perut lapar. Ah, ya gue mah nurutin kemauan begini-gini amat. Bagaimana coba kalau ban kempes? Punya duit cuma 3.000. Oh, jual TG gini mah dah. Bagaimana kalau jalan ban bocor, ban kempes? Nangis-nangis yakin gue mah. Kagak ada niat ini ya. Ya baik sahabat-sahabatku, kita pindah spot lagi. Mudah-mudahan di tempat yang satu lagi kita dapat ikan banyak teman-teman. Menepot lapar lagi ah. Perut lapar ini. Minta makan sama siapa ya? Ada hajatan kita enak masuk aja ke dapur. Pura-pura gini nyariin ini bini saya sebelah mana mak gitu. Bahkan kita masak di sini, masuknya ke dapur kita makan. Air tinggal segini lagi air tuh, 2 botol. Nah, kalau beli air minum lagi ntar 2.000 tinggal 1.000 sisanya duit. Baru kali ini ngalamin begini nih. Ya teman-teman, kita pindah spot ke bawah ini, bawah jembatan Buni teman-teman. Nah kita pindah ke sini teman-teman. Itu udah banyak yang mancing tuh. Mudah-mudahan ada yang bisa kita bawa pulang di sini teman-teman. Mudah-mudahan di sini teman-teman dapat ikan banyak. Ya belum dicolek-colek juga, kumpulan masih anteng aja. Bagaimana ini ya? Lengkap dah penderitaan dah, lengkap banget dah. Nyangkut putus pancingan, perut lapar, kagak gablok duit, pulang masih jauh. Ya benar-benar dah ini mah dah. Amsyong dah, pulang dah teman-teman. Tidak ada lagi yang diharapkan. Oh nasib. Dah kita pulang dah teman-teman dah. Udah tidak ada lagi diharapkan udah. Udah ikan kagak makan, pancing putus, duit tinggal 3.000 perak, perut lapar, pulang masih jauh. Lah. Nya minta duit dong, ayo dong salah ayo lak lake bule ayo le lebarin dong duit ayo nyebak labu ayo bu buat beli ayo li timun wataknya tumpah. Ya minta duit dong nya babe pelit betul. Nyak minta duit dong ayo dong salah ayo lak laki bule ayo le lemparin dong duitnya. Ternyata orang gila kali ya. Udah menanan ah.